Whakakāhoretanga, rauna tuawhā, negation, can't, won't, didn't. Whakarongo, tītiro, kī mai Māori, patapatai. Kiriata, 14. Ka tīmata tō tātou hui āpōpō? Āe, ka tīmata tō tātou hui āpōpō. Ka tīmata tō tātou hui āpōpō? Kāo, kāore tō tātou hui e tīmata āpōpō. Kua kōrero koe ki te hau kāinga? Āe, kua kōrero au ki te hau kāinga. Kua kōrero koe ki te hau kāinga? Kāo, kāore anō au kia kōrero ki te hau kāinga. I te māra ngā kaimahi i te ata nei? Āe, i te māra ngā kaimahi i te ata nei. I te māra ngā, i te māra ngā kaimahi i te ata nei? Kāo, kāore ngā kaimahi i te māra i te ata nei. Kei te mārama ia ki āna kōrero? Āe, kei te mārama ia ki āna kōrero. Kei te mārama ia ki āna kōrero? Kāo, kāore ia i te mārama ki āna kōrero. I horoi kākahu koe inanahi? Āe, i horoi kākahu au inanahi. I horoi kākahu koe inanahi? Kāo, kāore au i horoi kākahu inanahi. I te moe a koutou tamariki inapō? Āe, i te moe ā mātou tamariki inapō. I te moe a koutou tamariki inapō? Kāo, kāore ā mātou tamariki i te moe inapō. I tū ia ki te kōrero i tērā marama? Āe, i tū ia ki te kōrero i tērā marama. I tū ia ki te kōrero i tērā marama? Kāo, kāore ia i tū ki te kōrero i tērā marama. Woohoo! He tino toki koe. Tuhia ēnei kōrero ki tā koutou pukapuka tuhi, kātahi anō koe ka āhei te kī mai Māori ao i te pō, haumi e, hui e, tāiki e.